Hello bayar rok ani yakung naina din rok yakung rok jora rok bon thangmaikha tini girjai gurjo thangmaliya yakung jora rok bolmani bagui himma star nang tongkha nainai di yakung jora bahaikhe rok bon tai yasak yakung khai jora rok bonjakya amhai kaham no debra ni yakung nainai di no nang sini phunuknai lore sore khe khai mano tabo ang normal sini phunukana lopong lopong bai tongo yakung iko nainai di sin kaisa lopong lopong tongo rok bonjak abo joto rok bonjakma.